Saib na, qhov no lawv tso nas khiav nkag qhov na. 1000 tauj 10 phav na. 1000 no 10 phav. Tus yawm txiv no nej xyoo ua na, tus yawm txiv no. Xyoo ua cov nas. Tso, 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 tso. Tub, koj tso npawg dab tsi tub? Tso npawg tsib. Npawg tsib. Tso npawg tsib no. Tso npawg yim. Npawg yim os. Tau tsis muaj neeg tso. Ib, ob, peb. Tso ntau tas na, 1000 tauj 10 phav na. Tso, tub. Kuv mas saib saib tus nas, koj los tso tus nas khiav tej. Saib tus nas, wb noj 1000 wb coj mus yuav ib tus qhia. Qhib lauj. Qhib lauj, qhib lauj, yuav laiv nyiaj mus noj tus, yuav laiv nyiaj mus yuav tus qhia. Ib, ob, peb.